Eyði eyjan á bylgjunni. Þegar ristillinn safnar í sig toxískum efnum, hann losar ekki alltaf ristillinn hjá nútímamanninum hann oft á tíðum vanskapaður, hann ekki eins og hann á að vera. Venjulegur ristill 1,5 metra lengd og 5 cm ummáli, en hjá nútímamanninum getur hann verið 2 metrar og 20 cm ummáli sumstaðar og svo 1 cm, þannig að mynda svona pokar á ristillinum. Auðvitað líður fólk illa. Umræðan milli þessa hefbundnu læknavísinda og óhefbundna er það hvort að frásogist toxísk efni úr ristlinum inn í blóðrás. Mm-hmm. Læknarnir pólsku sem trú á ristilskólun segja að það geri það. Ég ætla ekki að fullir það. Mm-hmm. Því ég ekki læknir. Þú getur það ekki, nei. Nei, en ég get alveg lofað því að þegar fólk hreinsa ristilin sinn að líða þess verður svo mikið, mikið betri. Mm-hmm. Og það eitt duga mér, skilur. Mm-hmm. Og ég með fólk sem kemur með svona útanin ristil heldur þetta sé fita, en ég sjálfur sé bara ristillin fullur af saur. Mm-hmm. Já, upp undir 7 ára gamlum leirkendum saur. 7 ára gamlum? Já,